Game 1, bakbakan sa Turil Kanhulaw. Team Gunog with Bito and Team Kanhulaw with Burnok. Jardang! Kami! Serbisyo Team Gunog, 1-0 ang score. Burnok, dilapdusan. Mati si Burnok. Igualis on ang score. Serbisyo Team Gunog. Dilapdus na po sa gitong. Dilapdusan po balik Burnok. Na out. Serbisyo Tulits Team Kanhulaw. Bitok mo dito. Namate. Serbisyo sa Team Gunog. Gitong. Burnok. Outside. 2-1 ang score. Serbisyo Team Gunog. Dilapdusan si Burnok. Mate. Burnok nga na mo day. Burnok pa nga ni mo day. Uy, pilingon ka. Ikay burnok ding ginado. Class B ka sa Class B ka ko ba day? Kay YouTube siya. Kay YouTube ka? Karon binalan ka. YouTube ka day. Buka lang burnok kwinta. Serbisyo Team Gunog. Bitok mo ni Wing. Mate. Mo lagi bro. Serbisyo Wing. 2-1 yapon. Nakuha pa yun. Tulits ni Bunal. Burnok ni Timbre. Outside. Serbisyo Team Gunog. Dito. Inside. Dito yapon serbisyo. Outside. Serbisyo Burnok. Hop, ang Pictus nawalis. Dos. Walis Trace. Serbisyo gyapon Burnok. Wing gitimbre. Inside, sentro kayong bula. Serbisyo Burnok. Pictus sa gawas. Outside. Para bali. Timbre ni Wing. Out! Inside pag yun ang bula. Kayo! Bali, size 3 ang score. Serbisyo Burnok. Gawas lang masyada ha. Wing itukmod. Nakuha pag yun dito. Di kuha ang out. Napuntos noon ni Burnok. Masyada ha. Ato daw, tagay City Trace. Di out ni Burnok yung serbisyo. Tatay. Serbisyo Team Gunog. Isagang Tulits. Outside. City 4. Okay. City 5 Malalit ha. na. Burnok, gitimbre. Gipictus pinapiter. Malnorish, wakaabot. Serbisyo Tulits. Tukmod. Nakuha pa ni Iwing. Gibunal sa gitom. Nakuha ni Tulits. Gibunalan pabalik. Pictusan si Burnok. Burnok, gibunal. Uy, nakuha pa yun. Tulits, gibalik, Lobo. Gibunalan si Burnok. Gitukmod ni Tulits. Kaabot ang tukmod ni Bito. 8-5, serbisyo Tulits. Uwing nilupad. Nakuha pa yun. Gitimbre Bito. Tulits ni Bunal. Outside. May B5, serbisyo Tulits. Outside. G5. Mo dinam sokol. Kita man lang ko dito. Outside, serbisyo Tulits. Serbisyo Team Gunog. Tulits, Gilobo. Dito, tukmod. Inside. G-size. Tulits, gitimbre. Out ang tukmod ni Bito. Serbisyo Iwing. Iwing, lupad. Puntos. Last one. Team Kanhulaw. Bitok man Bito. Wakaabot. Daog ang Team Kanhulaw. Game 1. Game 2 na daha. Bakbakan sa Turil. Team Kanhulaw with Burnok o Team Gunog with Bito. 1-0. Wakasagang si Burnok. Serbisyo Team Gunog. 2-0. Tamang si Tulits. Ihampak. Tukmod Iwing. Bawsag tukmod. Mati si Burnok. 3-0. Burnok. Nilapdusan. Nilapdusan di balik sa Burnok.
Gipiktusan sa Burnok, mate. 4-0 ang score, gisiruhan ng Team Kanhulaw. Shout out daw ni Jewel Marbisin dakog daog. 4-0 Serbisyo Tolits, Team Kanhulaw. Outside ang answer sa Team Gunog. 4-1. Inside 4-2. 4-3 na nigukod ang Team Kanhulaw sa Kasuwaw. Iguales 4. Tolets gibunal. Burnok gibunalag tiwas. Higa, Tolets, ay! 5-4. Serbisyo Tolets. Tolets gilobo. Gipiktos Team Gunog. Kamang sa Burnok. Nas kabiran pagyod. Tok mo Tolets. Burnok padong mo spike. Wakaabot di ay. Bali. Size 4 ang score. Serbisyo Tolets. Tok mo bito. Tok mo ni Wing. Wakaabot. Serbisyo Team Gunog. Outside. Serbisyo Burnok. Pontos. City 4. Serbisyo Burnok. Ugoy na out ang answer sa Team Gunog. 8-4. Serbisyo Burnok. Burnok gilapdos. Napukot. Serbisyo Bito. Kuha ni Burnok. Gibunal. Mati si Tolets. 8-5. Serbisyo Bito. Burnok gibunal na pod. Bunala na pong Burnok. Kat-kat sanit. Tolets. Burnok gilapdos. Tolets gikuha ang out. Number 3 gibunal sa silong ni Agi. Serbisyo Ewing 8-5. Na out ang answer sa number 3. Serbisyo Ewing 9-5. Gibunal ni Burnok. Napukot. Serbisyo number 3. Kuha pa yun. Burnok overhead. Ewing di breaking timbre. Good item. Serbisyo Tolets. Ipiktos. Gitimbre overhead. Ewing gibunal. Na mate. Serbisyo Gunog. Agoy ni Kamang Bito. Serbisyo Burnok. Lobo. Tolets gilobo pod. Tolets gibalik Lobo. Gibunal sa gitong. Mati si Ewing. Serbisyo Bito. May 5 gyapon. Ogi outside. Serbisyo Burnok. Lobo gibunal ni Burnok. Sudos bula Burnok. Pontos good item G5. Tokmo ni Wing. Tolets gilobo. Gibunal sa gitong. Balik bunal Burnok. Namati si Wing sa Kasuwaw. Serbisyo Gunog. Gitok mo Bito. Good item. G-size. Gibunal sa number 3. Gitok mo Tolets. Nakuha. Gipiktos. Good item. G-City. Burnok ni Kamang. Gibunalan pag yun. Gipiktos. Wakasod. Serbisyo Ewing. Sipiat. Ikay, last one na ang Team Kanhulaw. Ewing gibunal. Gitok mod. Dito. Yakuha pa yun. Ewing. Gibunal sa gitong piktos. Na mati si Tolets. Onsi size. Tok mod dito. Nakuha pa yun Burnok. Outside. Gi-out pa yun ang serve sa Team Gunog. Serbisyo Tolets. Timbre og nasugat wa kaabot ang tukmod ni Bito. Todax ang Team Gunog.